Telespetadores, ohin sesta-feira, loron 25, fulan Novembru, tinan 2022, partisipante sira Festivál Ataúru nian fila ba ida-idak nia munisípiu. Partisipante sira sente haksolok tanba governu oferese ró gratuita ba sira. Atu hakarak hatene sira-nia sentimentu, mai tuir ha'u. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Sonhadora Lunelnia Vigo. I ha'u nu'udar partisipante ba iha Festivál Ataúru. I ha'u sente kontente tebes sai nu'udar partisipante iha atividade refere. I ba ida-ne'e ha'u agradese tebes ba governu, tanba bele oferese ona ró gratuita. Signifika katak ró gratuita bele ona fasilita ami. La'ós de'it ba ami partisipante, mós ba ema seluk sira ne'ebé mak hakarak atu partisipa iha atividade refere, sira bele mai ho fasil liután. I ha'u-nia opiniaun ba oin, governu bele kria tan festivál refere iha 13 munisípiu, atu nune'e bele kobre hotu munisípiu sira-ne'e hotu kedan. Ha'u sente ida-ne'e maka tuir ha'u-nia opiniaun. Obrigada barak. Oinsá mak nia sentimentu se wainhira governu oferese ró gratuita atu partisipa iha festivál? I ha'u hanoin ke husi ha'u-nia sentimentu ba fasilita ró gratuita husi governu relasiona ho festivál ne'ebé mak realiza foin daudauk iha Ataúru ninian. I ita haksolok, i ha'u rasik haksolok kona-ba festivál ida-ne'e. Tanba iha objetivu balu ne'ebé mak presiza mós ita hotu-hotu bele entende. Tanba ne'e iha liña koordenasaun amizade ne'ebé mak entre munisípiu hotu-hotu ne'ebé maka inklui mós munisípiu Ataúru. Tanba ne'e maka ita-nia hakarak ka sentimentu ida ne'ebé mak husi ha'u orgullu tebes, no louva tebes ba planu festivál ida-ne'e ka realiza husi governu ka Prezidente Repúblika. Ita-nia hakarak oinsá ita bele realiza fila fali buat ne'e hanesan buat ida ne'ebé bele sai nu'udar alternativu ida ne'ebé mak bele akumula munisípiu hotu-hotu para bele festeja hamutuk, para hodi enkoraja, hodi identifika, hodi enjoy ba turizmu ne'ebé maka iha munisípiu ida-idak. Oinsá ita-nia opiniaun, kada tinan oin mai governu loke tan festivál iha munisípiu sira seluk iha Ataúru? Sin, interesante tebes ba festivál ida-ne'e. I ha'u hanoin ke iha momentu ida liu ba kotuk, até à data, realiza ona iha munisípiu Ataúru. Se bele ba oin bele mós realiza iha munisípiu sira seluk hanesan Likisá, Bobonaro, no seluk tan, para bele identifika ka enkamina akumula munisípiu hotu-hotu bele bá fali munisípiu seluk. Para hodi bele identifika saida maka bele sai kauza ida ne'ebé, fenómenu sosiál ida ne'ebé bele enkoraja ema hotu-hotu atu ezerse sira-nia psikolójiku ida-ne'e, presaun ida-ne'e para bele konsumu ksolok ida iha festivál ka iha fatin sira ne'ebé maka romántiku, turístiku, para bele fó kontribuisaun ida ne'ebé signifikante para ema bele haksolok iha sira-nia moris. Oinsá sentimentu se wainhira governu oferese ró gratuita partisipa iha festivál? Ha'u sente orgullu tanba ha'u sa'e ró atu bá haree Ataúru. Aleinde partisipa iha festivál Ataúru, fatin turizmu ida-ne'ebé mak partisipa? Oinsá? Aleinde partisipa iha festivál Ataúru, fatin turizmu ida-ne'ebé mak bá vizita? Ha'u bá vizita to'o Makili, Foho Mankoko, Ponte Cais Beloi, ho Bekeli. Opiniaun oinsá ita-boot nia opiniaun, se hakarak iha tinan oin mai governu loke tan festivál iha munisípiu sira seluk ka iha balun nafatin? Oinsá ita-boot nia opiniaun? Ha'u hanoin iha Ataúru loke tan, loke fali iha munisípiu seluk. Oinsá sentimentu se wainhira governu oferese ró gratuita atu partisipa iha festivál? Bem, obrigadu ba ita-nia telespetadór hotu. Ha'u kontente. Em nome juventude e povu Timor kontente tanba agradese ba governu tanba oferese ona ró ida ne'ebé gratuita ba ami. Ne'ebé ami agradese tebes. ho programa ka ho oportunidade di'ak ida ne'ebé maka durante loron hira ita hala'o iha Ataúro. Aleinde ba partisipa iha festivál Ataúro, fatin turizmu ne'ebé maka vizita? Fatin turizmu ne'ebé maka hanesan ami bá vizita ka selebra ba loron festivál ida-ne'e, hanesan iha rai-oan Ataúro, ne'ebé furak, ne'ebé ami kontente, ne'ebé husu ba governu, planu ikus mai 2023, bele di'ak liután ida-ne'e, no justu, halo buat ida ne'ebé mak perfeitu, atu nune'e labele halo diskrimina ba ema ida-idak ninia direitu. Ba oin hakarak governu loke nafatin festivál iha fatin ne'e ka hakarak iha munisípiu sira? Sin, ami kontente tebes ne'e komitiva tomak husi governu, ne'ebé buat ne'ebé maka atu hala'o iha nasaun ida, só governu tanba hotu-hotu hakru'uk ba iha lei nia okos. Ne'ebé programa tuirmai atu halo iha fatin turizmu hanesan iha Ataúro, ami sente kontente, iha fatin ne'ebé de'it, ita hotu tenke ser kontente, maibé halo programa ida ne'ebé mak justu, ho buat ida ne'ebé maka loloos, atu nune'e labele kria konfuzaun ba ita-nia joven ka artista oan sira ne'ebé mak iha move iha kultura nia laran, atu nune'e labele sente orgullu no triste. Tanba halo buat ida ne'ebé mak justu, kapás, ita hotu-hotu sempre kontente iha nasaun ida-idak nia laran. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka partisipante Festivál Ataúro sira-nia sentimentu. Espera iha tinan oin mai, governu bele loke tan atividade sira-ne'e iha fatin seluk, atu nune'e bele aumenta tan abilidade timoroan sira-nian. Partisipante festivál sente haksolok no kanta hananu iha ró Berlin Nakroman nia laran.